ég alltaf á vandræðilegri þögn. Komið þið sæl, kæru gestir og frú Vigdís Finnbogadóttir, ráðherra. Að mikill heiður að fá að tala fyrir fram að Vigdísi Finnbogadóttur. Þannig þegar ég var 12 ára gamall í skátunum, þá naut ég þess heiður að fá að taka í hendina á henni og mér einkar minnistætt hversu mikla virðingu og hversu tíma sem hún gafst til að tala við mann, 12 ára strák og ég er þakklátur fyrir það og hefur verið fyrirmynd síðan og bara takk fyrir að koma hérna. Byrja á svona mjög hjartnæmum nótum, en má ég sjá smá hreyfingu á fólki hérna, er ekki allir, má ég sjá, ég sé svo illa út í sal, sko, já, flott, allir vakandi. Takk fyrir. En þannig að mér langar að segja ykkur frá Fablasmiðum og því sem við erum að gera þar. Og starfsmenn Fablasmiða eru þið hérna, allir á barnum, þarna eru þau, aftast, hvaða? En þannig að við erum með nokkra starfsstöðvar við höfum sett á laggirnar Fablasmiður víðs vegar um landið og núna eru starfandi 6 Fablasmiður á landinu og það nýjustu eru á Höfn í Hornafirði sem að munu opna raunverulega formlega í september og á Austurlandi. En FabLab er staður, þetta er vettvangur til nýsköpunar þar sem að almenningi gefst kostur á að komast í tæri við nýjustu tæki sem notuð eru í iðnaði og koma hugmyndunum sínum í framkvæmd. Ástæðan fyrir að við erum að standa í þessu er að við þurfum nú nýjar útflutningsgreinar og hér er mynd úr margumtalari McKinsey skýrslu sem lýsir því hvernig Íslendingar þurfa á nýjum útflutningsgreinum að halda til að viðhalda hagvexti og lífskjörum til framtíðar. En ný tækni hefur umbreytt samkeppnisstöðu þjóða og bylt því hvernig viðskipti eru stunduð, vörur framleiddar og þjónusta framkvæmd og tækni og hæfni, þekking og stöðu nýsköpun eru forsenda þess að Ísland haldi ásættanlegri samkeppnisstöðu meðal annarra þjóða og geti þannig byggt undir og tryggt lífsgæði. En undanfarin ár hefur samkeppnisstöðu Íslands hrakað og ein mikilvægasta leið okkar til sóknar er að auka hæfni okkar sem þjóðar til að takast á við krefjandi verkefni með því að byggja upp þá þekkingu sem gagnast atvinnulífi 21. aldar og menntun og nám er lykillinn í því að þetta takist. Og til þess þarf að auka vægi nýsköpunar, frumkvöðlamenntunar og sköpunarkrafts. En við sjáum það að á þessari glæru að fiskveiðar, orkufrekur iðnaður og ferðaþjónustan og aðra vörur og þjónusta. En þá þurfum við að byggja nýja greinar og virkilegur heiður að fá að vera og sjá þessi skemmtilegu verkefni sem verið að vinna á frumkvöðlasettunum. En það er einmitt líka mikið vitni að því það sem að gerast í FabLab er að fólk hefur aðstöðu til þess að koma hugmyndunum sínum í framkvæmd og gera stórkostlega hluti úr því. En þessar breytingar í atvinnulífinu, þær kalla líka á breytingar í menntamálum og það er mikil þörf á tækni og verk og tæknimenntuðu fólki og menntun í tæknigreinum og raungreinum, það mun alltaf verða mikilvæg undirstaða nýsköpunar á landinu. Og frumkvöðlamenntun og nýsköpun eru mikilvæg fyrir atvinnulíf framtíðarinnar og að því að samkeppnisstaða okkar mun byggjast á því hversu skapandi við erum, hversu góð við erum til samstarfs og hversu fær við erum að nýta okkur tæknina og hvernig við getum nýtt okkur þverfaglega færni á ýmsan hátt. FabLab-smiðjur eru smiðjur með tækjum og tólum til að búa til nánast hvað sem er en með því að veita frumkvöðlum jákvætt og skapandi umhverfi vettvang til nýsköpunar þá skapast gríðarleg tækifæri. Og er almenningi veittur aðgangur að nýjum tækjum og tólum sem notuð eru í iðnaði og nemendur geta öðlast færni til þess að búa til nýja hluti og það sem að skiptir gríðarlegu máli að þau öðlast sköpunarkjark. Þau eru ekki hrædd lengur við að búa til hluti og koma þeim í framkvæmd og fá að gera ýmiss konar mistök. Vita allir hvað er FabLab? Ok, ekki annað. Fundarstjóri, takk í lagið eða? Nei. Þannig er að við erum með tæki og tól, við erum með laserskera, vínilskera, þrívídda skanna, þrívídda prentara, tölvur og tölvustýra fræsivélar og rafeindaverkstæði þar sem að krökkum og fólk, almenningur, gefst kostur á að nota þetta og líka þjálfa sig upp í þessu. En verkefnin okkar eru við ætlum að innleiða þessa stafrænu framleiðslutækni í allt skólakerfið
og það í þessari stafrænu framleiðslutækni felst ljósmyndarinn. Takk. Og í þessari, þetta er allt orðið svona, Facebook skiptir úr öllu máli maður, þú veist, menni djúk. En þannig að í þessari stafrænu framleiðslutækni það felst raunverulega hönnun, forritun og raunverulega að kynnast framleiðslutækni og æfa sig í þessum hlutum. Og þetta, eins og ég hef sagt á, skapa gríðarleg tækifæri og það sem við erum að verða mikið vitni að er að nemendur öðlast mikinn áhuga á starfsnámi og verk- og tæknigreinum og eins og ég margítreka að þá skapar þetta gríðarleg tækifæri til þess að beisla stærri hluta hugvits á Íslandi og það er það sem að gefa tækifæri að hafa þetta svona út um allt land og hafa þetta svona opið fyrir fólk þannig að það verði hæft, skapandi og sveigjanlegt, af því við þurfum líka á sveigjanlegu vinnuafli að halda og við ekki bara vinnuafli, mannuð, fallegra orð, til þess að takast á við sívaxandi samkeppni. Nú, til þess að gera þetta þá þurfum við að nýta okkur nútímalegar kennsluaðferðir og við erum að vinna að gera kennsluefni aðgengilegt fyrir kennara og nemendur. Við erum að útbúa svokallaða verkfærakistu sem nýta má í skólum landsins þannig að við getum farið á enn fleiri staði heldur en það sem við erum með fablasmiðjur í dag og við erum að þjálfa upp kennara á sviði stafrænna framleiðslutækni og nýsköpunar og frumkvöðlafræði. Og það gerum við gegnum það sem við köllum FabLab Ísland, þar sem er raunverulega samsett af þessum staðbundnu smiðjum og sem eru víðsvegar um landið. Það er þekkingarsetur sköpunar og við stundum þarna rannsóknar og þróunarverkefni og við nýtum til þess tengsladeild sem er staðbundið á þessum stöðum út um allt land, innanlands og svo líka alþjóðlega. En þegar við byrjum fablasmiðjun okkar í Vestmannaeyjum árið 2008 voru 38 fablasmiðjur um allan heim og núna eru þær orðnar 470 og það er fjöldi þeirra tvöfaldast á 18 mánaða fresti. Og við höfum frá upphafi verið virkir þátttakendur í Fab Academy sem er nám í stafrænni framleiðslutækni og er skemmtilegt að segja frá því að bandaríska sendiráðið styrkir núna 12 nemendur hérna á Íslandi til þess að stunda nám í stafrænni framleiðslutækni til þess að koma síðan áfram til nemend áfram. En þeir eru að styrkja náttúrulega kennar og leiðbeinendur. Má ég fá klapp fyrir því? Takk fyrir. Og við höfum líka verið virkir þátttakendur í þessu alþjóðaneti með svokallaðan Wikivef og hérna er mynd af honum Bas og félögum. Það er alls konar fólk sem er að koma til okkar að vinna alls konar skemmtileg verkefni. Í fablasmiðjunni á Sauðárkróki, heyrið þið alveg í mér eða? Já, ok. Hvernig finnst ykkur ég? En við erum svona Facebook-kynslum, við þurfum svona like, þú veist, á 5 mínútna fresti til þess að vita að við erum að fungera. En það er á Sauðárkróki, þá voru háskólanemendur og háskólan á Hólu sem að unnu krabbagildur til þess að veiða krabba. Það er frumkvöður í Reykjavík sem hefur verið að nota fablasmiðjuna til þess að gera frumgerðar símahulstrum. Verði ljós hönnun og smíði hefur verið gerð víðar í fablabum. Skemmtilegt eru bændur sem eru að safna æðadún og þeim langaði og eru að búa til æðadúnsængur og langaði að finna leiði til þess að gera vörur sína sérstaka og merkjana og nýttu sér fablabið til þess. Og þetta finnst mér vera mjög skemmtilegt verkefni á Ísafirði sem kallað Pedal Project. Þar er ungu frumkvöðull á Ísafirði sem hefur verið að nýta sér fablasmiðjuna til þess að gera frumgerð til þess að búa til svona gítareffekta. Ég biðst afsökunar gítareffekta, hljóðbreyta fyrir gítara til þess að koma með skemmtileg og nýstafleg hljóð. Og hann hefur nýtt sér fablasmiðjuna til þessa. Á Ísafirði í snjóflóðasetrinu hafa þeir verið að nýta sér fablasmiðjuna til þess að búa til búnað til þess að meta snjóflóðahættu sem metir eðliseiginleika snjós og senda síðan upplýsingar og til þess að meta og spá fyrir snjóflóðahættu. Sigva Media hefur verið að nýta sér fablasmiðjuna til þess að búa til gagnvirkan búnað, það er talandi bekkur og þeir sem eru frá Eyjum Þorsteinn Ingi fattar hann er Stjána Emmunni vinnur okkar, skipstjóri hans talar
og kallar á fólk eftir hversu nálægt það er. Nemendur að nýta sér þetta og kennara til þess að auka áhuga á stærðfræði með list, sambland af stærðfræðigreinum og listgreinum og nýta sér leysiskera til þess. Nemendur í Vestmannum bjuggu sér til, þeir fengu það verkefni að auka virði flösku í snilldarlausnum Marel og bjuggu til hleðslutæki fyrir síma, gítara og róbótaverkefni sem verið að vinna. En niðurstaðan, kæru gestir, eru það að FabLab er vel frábær vettvangur til nýsköpunar og hefur aukið áhuga á verk- og tækninámi, eykur sköpunarkjark og eykur hæfni þjóðarinnar og eykur möguleika til nýrra útflutningstækifæra. Og það sem er einna mikilvægast af þessu öllu FabLab er skemmtilegt. Að fólk hefur virkilega gaman að koma þarna og hefur áhuga að búa til og læra að búa til nýja hluti. En þið hafi verið frábærir áheyrendur, þakka ykkur kærlega fyrir og góða skemmtun á árshátíðinni á morgun.